Den éischte Mee ass den Dag vum Kampf fir d'Rechter vun de schaffende Leit. Et ass eisen Dag. Et ass den Dag vun der Gewerkschaft. Dofir gi mer Iech Rendez-vous um 10 Auer zu Esch op der Brillplaz. Kommt zahlreich, well et ass wichteg, dass mir aus OGBL der Regierung, awer och dem ganze Patronat e ganz klore Message ginn. An zwar de Message, dass et net wäerten d'Salariéë sinn an hir Familljen, déi fir dës Kris bezuelen. Grad dësen éischte Mee geet et ëm den Erhalt vun eisen Aarbechtsplazen. Et geet ëm d'Stäerkung vun der Kafkraaft. Et geet och ëm eist Recht op bezuelbare Wunnraum, fir Steiergerechtegkeet, fir eng gutt a qualitativ sozial Ofsécherung, fir Fridden, fir Demokratie a fir dat, woufir mir als Gewerkschaftssäit ëmmer kämpfen, sozial Gerechtegkeet. Mir zielen op Iech.